Þetta er sjaldséð sjónarhorn af Heimaey, af suðri. Þarna er syðsta heimili Íslands og útsýni þaðan er mikilfenglegt. Við ætlum að tilla okkur niður á þennan merkilega stað og ræða við þann sem þar býr. Þetta er ekki verið neitt venjulegt veður hérna út í Vestmannaeyjum á síðustu dögum. Sól á blíða og heiðskir yfir öllu og Eyjafjallajökullinn skarta sínu fegursta upp í landi. Nú við erum stödd út í Stórhöfða og þar sem Óskar J. Sigurðsson, veðurathugunarmaður, hefur verið að taka niður veðri hér klukkan 3. Óskar, er ekki mjög óvenjulegt að fá svona gott veður um miðjan febrúar? Jó, ég held að þetta sé alveg sérstakki dagar sem búin að vera nú síðustu dagana. Þannig að þetta eru kannski reynar íkjör og þetta sé bara að vinda bæli hér í Stórhöfða. Já, ég held að það sé nú íkt aldrei. Það tekur enginn eftir þegar berast fregnir af venjulegu veðri. Er það búið að vera lengi svona undanfarið? Já, nokkra daga. Svona gott. Mm. En dálítið við austan átt í vetur og hún er alltaf leiðina hérna. Já, það er versta áttin? Langversta áttin. Hvað er versta veðri sem þú hefur lent í hér í Stórhöfða? Já, það hafa nú komið nokkuð mjög slæmi að síma þetta. Til dæmis menn ég alltaf eftir veðrinu 1963 sem er mesta sem hefur mælst, 8.63, þannig 6.1. 6.1? Jó. Og þeir eru ekkert hætt við að fjúka þá? Ég manni stendur nú ekki sami svo lýs viðuræmi. Nei. Þú ert fyrir utan veðuráttvenni þá þetta eru vitaverslu hérna, ef við ekki að kíkja hans upp í vita? Jú, gerðu það. Óskar, hvað ertu búin að vera að vita að vera lengi hérna út í Stórhöfða? Í 21 ár. Og ég tók við að föður mínum, sem var búin að vera þá 30 ár. Þannig að þetta er kannski haldist lengi innan sem ættar? Já, og síðan 1910 og flutti af í hingað og tók við þessu. Og hvað vitin er, hvað gamall? Hann er 80 ára þess ári. Mm. Í hverju er starf vitavarðar fólkið? Já, það er nú aðlega sjáum að ljósi sjá og halda rúður að reynum. En skengu þetta vest sjálfur sér nú olíu, muni náðu var með þegar olíu langt yfir, það þurfti mikla umhyrðu. Þú hefur að mestu búið hérna einsamall, er þetta ekki frekar einmanlegt að búið hérna út í Stórhöfða og sjáum vitaversla veður á tvun? Þetta er nú ekkert afskipt hérna og stutt frá byggð, það er ekki til talum. En þú áttir einhver tómsöndögn? Já. Ég hef nú með ertulegt mikið af fuglum og safna úrklifum kannski. Ég hef einmitt frétt af þessum úrklifum að þú safnir þessu heldur óskipulega að því leiti að þú takir það fyndna og skemmtilega út af blöðanum. Já, bara sem manni dettur í hug það skipti, það er ekkit safna neitt eftir efni. Það verður gaman að fá að skoða þetta hjá þér. Já. Já, og þá erum við sestir hér inn í stofu hjá Óskari að kíkja í úrklippuna sem við nefndum áðan. Óskar, hvað ertu búin að vera að safna þessu eiginlega lengi? Þetta er vænt bunki hérna á borðinu hérna. Já, það er hinn 25-30 ár. Og það er engi regla á þessu hjá þess? Nei. En berðu þið ekki sérstaklega eftir eigaefni þá? Jú, það er aðalega náttúrulega sem ber mig eftir efnum Vestmannaeyjum og svo sambandi veður og þess háttar. Er veðrið áhugamál númer 1, 2 og 3? Ég, það er leiðir innan sjálfur sem bara tekur mér eftir því svona. Er fjallað mikið um veður í blöðum eftir? Það handa aldrei misjant, þetta er blöðum. Hvað er þið svona kærast og úrklippa hvað veðrið við ykkur? Já, það er þetta með eitthvað. Mesta roki sem mælst hefur hér. Já, þetta er frá 63 þegar atbyrðin sem varst að lýsa fyrir okkur hérna. Já, mesta sem hefur mælst hérna. Og ég segir vindmælirinn á Stórhöfða sprakk, er þetta ekki orðum aukið? Já, hann bilaði, þetta er bara svona uppsett hjá fjölmiðlum, þetta er að vekja athygli held ég.